Karbi Anglong arlo pen keche aso aphan karplung unji kalisi keche aso aphai si nangbathubom. KAAC kechari atum longri arlo atok anu anta tovar melaplo pu ningje seta non malom arvi kejang pensi angthek klang-etlo. Kardom, adap abirta along pen neli Claret Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Karbi akhei atum methang ahem arit ason sonsuri asai che-obo pen kachesong arni, arni arve thekdunde, ajo pupe anerlo pupe kachesong, keche kebi aso atum aphan Karbi Anglong arlo pen plung serak nangji pu kachesong pini arni anta nahok ta ledamdedet asonsi thekponlong. Ahok, pinpur dam pulote Karbi akhei atum dode sangsepin pen apran chetirut kachesong lake angtan pen kevang keche kebi aso aphan voter list along pen amen ingthanponsi kedo ahem arit anta pridam thaisi Karbi Anglong arlo pen plung nangji pulo. Jasemet keche kebi aso atum Karbi Anglong nangdothip adim pulote Diphu Rongnihang 2 along ta elong adim lo. Keche kebi aso atum Rongnihang along nangkepleng set ke komatlo kechokche. Laso alam ateng pulote ajahak a-Karbi atum ke keche aso aphan keplungji aphan chesonglo. Bonta tangka kepathe a-Karbi atum abangke keche aso aphan Karbi Anglong arlo hangsi tangka pen longle anam abangke che-enbomsi keche aso atum abangke nangchanbom asonsi nangdolo. La-anchot kali, non kedobom Rongnihang along akurja atum pen kethanpon ateng pulote arnivangsi konatnat pen lone akimi amonit vangbom lapen netum mi ahijan angbong anta kachephere so asonsi dokok asonsi pachinipon. সেইটোত আমাৰ কোনো ক'বলগীয়া কথা নাই। কাম কৰি গৈছে, সেইটো বেলেগ কথা। কিন্তু ইয়াত বসবাস কৰি পেলাই প্ৰথম কথা ইয়াতে ড্ৰাগছ ডিলাৰ আছে বা সেইটো লৈ পেলাই ইমানখিনি মই ক'ব নাযাওঁ। সেইটো প্ৰথম কথাটো হৈছে, ইয়াত প্ৰথম কথাটো হৈছে, ইয়াত কাৰ্বি আংলঙত তাত কোনো এটা নন ট্ৰাইবেলক বা লিষ্ট দিব নোৱাৰে। মাটি কিনাটো বাদ দিয়ক, লিষ্টটো দিব নোৱাৰে। এতিয়া কথাটো হৈছে, লিষ্টত আপোনালোকে বহিছে, ঠিক আছে, এটা পৰ্যায়লৈকে মানিছে, যেনে তেনে এই কেইবছৰমান আপোনালোকে কাম কৰাৰ কাৰণে লিষ্টত লৈছে, আপোনালোকে কাম কৰিছে, বসবাস কৰিছে ইয়াতে। কিন্তু লিষ্টত থকাৰ বিনিময়ত আপোনালোকে ভোটাৰ আইডিটোও পালে, ৰেচন কাৰ্ডটোও পালে, গোটেইখিনি অধিকাৰ যদি কাৰ্বিসকলৰ যদি অধিকাৰ যদি সেই বাহিৰৰ পৰা ক'ৰ ক'ৰ পৰা আহিব, গোটেইখিনি লৈ ললে কাৰ্বিসকলৰ পিছত ভৱিষ্যত কি থাকিব? Laso alamthe ateng pulote jonghele keche kebi aso atum methang akhei hijan angbong ta kachephere doset pulote Karbi akhei atum ke kosonsi phere nangnedetpo. Athe keche aso atum pen kethanpon ateng ke chiklo ejon jon nivet nangkedo atum ta Karbi Anglong arlo along voter list along amen dodun-et pusi thanponlo. Lasi lahaihui aputhak ko-an ahok ma pu kedamtang Arni niphai 23 arni Karbi Hamphang Asong kedo-an chikrumsi Rongnihang keche aso atum kedothip adim along an humri damsi ahokpet kachiniji aphan arjudamlo. Hamphang Asong atum karjupon apor ahut keche akhei atum pen kethanpon puke nelitum ke nangli Karbi amonit aphansi hem kedo anam ta piponbom ke. Lapen nelitum ke voter ID lapen kaprek kaprek adocument anta Karbi Anglong arlosi cheselampon laplo pusi pachinipon. ঠিক আছে, মই গুৱাহাটীত মই 12-15 বছৰ ধৰি মই গুৱাহাটীতে মই তাতে আছো। কিন্তু আজিলৈকে মই ভোটাৰ আইডি পাইছো নেকি তাত বসবাস? আজিলৈকেতো পোৱা নাই। নাই, চবতে ইয়াত কাৰ্বি আংলং ভোটাৰ আইডি নাই। নহয়, কিন্তু বেছি পৰিমাণত আছে ইয়াতে। আমি সেইটো গোটেইখিনি ডি চি অফিচত আমি কথা পাতিছো, বহুতখিনি আমি চালি জাৰি কৰি, মানে গোটেইখিনি বুজি লোৱাৰ পাছতে আমি ইয়াত আহিছো। আমি যদি কোনোবা কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা নগাঁৱত গৈছে বোলে, তাত 10 বছৰ বসবাস কৰিছে বোলে, তাত ভোটাৰ আইডি পাইছে। ডবকা, ডবকা বহুত মাটি আছেতো, ভালে কিনি লওক। পোৱা কথাটো বাদ দে, আমি মাৰ খায়ে আহিব। Lasi kahumri dam apor ahut Litsong Rongphar ahin pen kaningjepon ateng ke madu a-Karbi le lapuson asai klem setame sodak pen ingsaipon nangkokpo pusi pachinipon. Pen dak pherangke atum ta tumi ta theklonglo, Karbi Anglong angkangpi ladak la angtan pen kevang akeche atum nangdothippo alam abangke ladak abangke itum abang theklonglo, Karbi Anglong angkangpi arat ta theklonglo. Ladak theklong pensi itum nanghumrilo, ladak pen nanglitum dak aron ri pensi kedo, bo dak pen nangtum thurnoi damnoi pusi pulo, ladak ke nangtum aron ri pensi kedo, ladak ke nangtum dolongledetji, ladak ke nangtum list si kedo pusi pubom tame halaso list ke nangtum ke dak ke aron ave pusi pubom. Sitame laso along abangke to jasemet ke itum chedanlo chipulo tame lapen anpar ning keduk meme katherak meme titi alam abangke pini. La-anchot kalisi Diphu Sibari along Robin Rongpi alongle sitame Marwari atum kacherai pithi bajok longle ahemphu lapen hamphang asong atum chelangpet pen ARO asai hem along damsi Robin Rongpi alongle Marwari arideng along kosonsi kedokok ma aputhak charjudamlo. Bonta Mondol pen Robin Rongpi aphan kethanpon puke nangli longle ke Diphu aroi lang kethe ahut pondetlo pusi thandun thurong pusi longle ahemphu Rongpi Sangho lapen hamphang asong atum pen pachini pon. Mondol si chinikpo, mondol si nangpo ke. Mane lang pon-ikdetpo. Nangli longle chiri ko-an? Chiri ke ave, alusa. Dak alusa. Nombor Atlusa. Kona? Lekin ke la dak mondol atum lo. Mondol pini, oh, pini nangli pon. Lang pondet mata mondol. Hala Albert Teron. Albert Teron. Neli le kai hodai le vang sitame apor avelo. Hala ini official kam do, ini kam dolang, halahai pajutlang, lason lo kaita. Kosonsi laso alongle abang halaso amarori aphan palong logi ma laso aker si, laso klem-iklo. Nangli ahin pen pilo pilo si. Neli ahin pen ke la alongle abang cholongvek nangpo. Pen la non. Rongpihem asor alongle lapulo, dak Diphu angkang lo. Ajuding-u pen dak Diphu alangli longledet lapu kali. Along along lasonsi penang an a-Karbi atum alongle phelang abangke parok ahom atumsi marori detdetlo, a-Bengali, a-Bihari pen a-Miya atum ansi cherai-ik-etlo. Lasonsi non abangke alangli longle kepangbo alamthe abang lapulo. Ili ta isi abangke aphrang phrang ke hala ilitum LP school kecharli ahut hedi. Isi a-poem do, hala Karbi atum apot noi cheteng ni thuremlo. Phen konatlo, phak chodet. Phak konatlo, sutar bu. Su konatlo, me chodet, me prindut pu di. Me konatlo, lang chorthip pu. Pini lasonthotsi ilitum Rongpi Sangho alongle abang kechiri ahut ke inut amondol abang kechepejokji aphan ke lang pondet pu. Lusa kethom phli pho si lang pondet pusi pu. Amei, alamthe ave ong, chepajok tha ave ong, parok aphan Karbi atum, Karbi alongle phelang, parok atum cherai-etlo pu kachepajok nangji pu kachesong ahut, mondol atum, SK atum, circle officer atum lapen council atum, lapusonsi alamthe ave ong lasonsi alamthe alangtum kechepajokji aphan lapusonsi pije hala lang aphansi koi. Lasi latum, lapen ahokpet Karbi Anglong tame officer atumsi nangklangbom lapulo don atum. Lasi Karbi Anglong solangdo rat atum abangke, non abangke ilitum keklemji kedamji along abangke, Karbi hian methang alongle phelang cheraikom nangji pu along abangke, emena along amatsi akechokche ang ang abang nangklangbom lapulo. Seta. News report, KTV News. KAAC along BJP rat chari asong atum nangchari tanglo pu pen abangke longri longpat pen an kachingthur angthek longlo pusi chethan pon rintilo. Lapen Team Karbi Anglong keja atum amat setame lapusonsi maithai along rat athengno along chethan pon bomlo. Ahoklo, rongso rongbot do-an setame PMGSY scheme pen penang an rongso rongbot along ta tovar kepon abangke thek pon longlo. Bonta lake kopilo lang-iktha rat atum. Labangso visual lake Duar Amla constituency angkang Tengkralangso pen Rajagaon kacheleng atovar. KAAC keja atum ahin pen kaike kaningjever atovar abangke rongso rongbot anta pale lap tanglo puke langdamlo pulote ningkreng isek atovar anchot ma pusi rat pen chethan pon rinti. Athe ningkreng isek abangke ruve kave ajok becheng bithi kave pen nahok le dam setame krengphun amatsi BJP sorkar pen kasemar pon atovar abangke ningkreng isek aphan chot. Barla apor ahut kacheleng atovar kali puta chethan pon rinti. Bangso atovar kasemar kepatangte lapen konatsi culvert kebi nangjima laso adim along kebi ponpe det ajok non malom arnisi nini arve kejang anta tovar athaksi langroi cheplangdet. Ahok, Rajagaon pen Tengkralangso an kacheleng atovar heno-et ajok rat atum kachelengji aphan sungpik tanglo. Gari motor anta dam un-e ajok kachethap pen kedam nangji agari abangke monit atum abangsi ingdoi nangronglo. Labangso atovar lake monit atum kaike si hithi kulat kedam kevangver atovar. Lapen school, college kecharli osomar atum sita kaike si kachehelatver atovar. Lasi laso school, college kecharli osomar atum kedam kevang kasiksak thekpik khangjanglo. Lasi labangso atovar Tengralangso pen Rajagaon an kacheleng atovar madu le contract le semar pusitame prapjin pen kenangsot adim along culvert nangsemar pen tovar athak langroi kepaman pen kepajok ponvekji aphan rat pen choningri pon. Duar Amla pen Nigam Teron, KTV News. Non nangkeleji Vosik niphai 13 lapen 15 nithom apharman an Diphu Literature Festival mate Diphu Lammet Arong Aje Jirsong Asong Rongkhelan along pedoponji pura kedamtang Aru niphai 23 arni JLF atum pen pherangke amei along pen pangdakpon. Diphu Lammet Arong Aje mate Diphu Literature Festival non kevangji Vosik achiklo niphai 13, 14, 15 Diphu arongsopi along paman pon-ikpo. Halaso abirta solangdo Karbi arat atum sitame kachini kenangsot. Lapen Karbi Anglong atok ano arat do-an atum sitame laso abirta abang kapachini kangtung ilitum ning kehang do, laso kapachini pherangke amei abangke apon. Si labangso ajai mek mo achiklo niphai 13, 14, 15 jasemet Jirsong Asong Diphu alongsi paman pon-ikpo. Labangso ajai mek ke lake jasemet Karbi Anglong Autonomous Council ahin pensi. Jasemet bangso ajai mek along kepadoponji lake hirjir kehir, hirjir ketok lapen prekjam prekjam ason kachepate pedoponji pusi pherangke amei along pen pachinipon. Lapen bangso ajai mek lake Jambili Literature Foundation atum pensi chepatirpi ponpo. Lapen laso along angtan pen sitame hirjir kehir, hirjir ketok, nongnam kachethang klongklong abangpi bangphu atum sitame chetongdunji pusi pachiniponthu. Announce the dates of Diphu Literature Festival. So I would like to read out the press statement that we have prepared. We are delighted to announce the Diphu Literature Festival 2025, scheduled to take place from June 13 to 15, 2025 at Jirsong Asong, Rongkhelan. The event is organized by Jambili Literary Foundation and powered by the Karbi Anglong Autonomous Council. This festival promises to be a grand News report, KTV News. Pini abirta abangke la-ansi kangtonlo, dumi thakmi, kardom.